Bainaka espesiál, espesiál ba Timor Post, espesiál ba ema hotu. Akompaña programa espesiál loroloron iha Televizaun Timor Post live streaming. Timor Post sai janela informasaun ba ema hotu. Loron di'ak maluk haree-na'in kanál Televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-li'ur. Hanesan ita hotu hatene katak ita hotu-hotu, sidadaun timoroan hotu, foin maka termina festa demokrasia, eleisaun parlamentár 2023 nian. Iha edisaun ida-ne'e ita iha bainaka espesiál, Señór Avelino Coelho. Loron di'ak. Iha edisaun ne'e ita sei bá ko'alia kona-ba ambiente eleisaun parlamentár. No mós atualidade oras ne'e daudaun ita hasoru hela atividade, movimentu polítika boot tebetebes, liuliu kona-ba formasaun futuru governu. Ita hatene katak oras ne'e daudaun partidu boot rua buka malu hela atu forma governu. Rezultadu to'o oras ne'e seidauk iha, sei segredu hela. I tanba ne'e mak ita presiza tebetebes hanoin ka ideia ruma husi ita-nia sosiedade. Ema dahuluk ne'ebé mak sai bainaka espesiál ba edisaun ohin maka Señór Avelino rasik. I ita sei bá ko'alia kle'an kona-ba prosesu sira-ne'e hotu. Señór Avelino, oinsá, di'ak ka lae durante festa demokrasia eleisaun parlamentár ne'e? Prontu. Ha'u di'ak hela. Ha'u espera eleitór sira di'ak hotu. Agora, primeiru ha'u hakarak korrije uitoan ita-boot nia deklarasaun. Eleisaun ne'e la'ós festa demokrasia. Festa demokrasia, ema hemu lanu, ema vota lanu, hotu tiha, halerik tinan 5. Entaun, demokrasia la'ós festa. Demokrasia konsagradu iha artigu 62, artigu 2, artigu 65. Ita-nia Konstituisaun hatuur iha ne'ebá, soberania ne'e sé mak na'in ba ukun ida-ne'e. Estadu soberanu, Estadu mak povu, povu mak soberanu. Eleisaun mekanizmu ida de'it. Ida de'it. Atu povu delega ninia kompeténsia, nia direitu, nia poderes, nia obrigasaun ba ema ida, em caso de eleição presidencial, ba partidu, em caso de eleição parlamentar. Tanba ne'e mak la'ós festa demokrasia. Podér. Mas podér ne'e labele delega iha minutu ida de'it. Tenke hili ona, kontinua akompaña ukun ne'e to'o durante tinan 5. Tanba artigu 62 dehan povu maka na'in ba ukun, podér. Portugés dehan, o poder radica no povo. Exercido conforme a Constituição e as leis. Entaun, katak povu mak na'in ba ukun rai ida-ne'e. Nia maka delega. Tuir lei, lei ida ne'ebé? Lei eleisaun parlamentár. Eleisaun parlamentár ne'e ba saida? Atu hili parlamentu. Partidu ne'ebé manán maioria, mais votado, ou aliança de partidos com maioria parlamentar, mak forma governu. Entaun, povu hili partidu sira. Hili líder sira. Atu halo saida ba sira durante 5 anos. Atu halerik nafatin, atu tanis nafatin, atu susar nafatin, direitu povu ninian. La'ós partidu sira. Partidu tuir eleisaun, la lakon no la manán. Dala barak ema dehan, partidu sira la liu bareira lakon. La lakon ida. La lakon. Partidu sira la tuir eleisaun, mate. Hafoin nia lakon. Partidu ne'ebé mak la tuir eleisaun, tuir ita-nia lei partidus polítikus, mate. Tinan 5 mai labele tuir. Ne'e nia lakon ona. Katak nia vida legál hotu ona. Mas se nia tuir hela, la liu bareira, la lakon. Prontu. Segundu, partidu ne'ebé maka tuir eleisaun, liu bareira, mais la bá ukun, mós la lakon. Tanba sá, nia iha reprezentasaun parlamentár. atu kontinua ko'alia. Tanba ita-nia Konstituisaun fó mós direitu de opozisaun. Parlamentár no extraparlamentár. Atu hadi'a demokrasia ne'e. Atu hadi'a ukun ne'e. Partidu ne'ebé maka mais votadu, ou balu ne'ebé maka liu barreira, mais votadu bolu ba forma governu, hatutur responsabilidade. Atu kumpre programa ne'ebé imi ko'alia ba eleitoradu durante kampaña loron 30 ne'e. Ida-ne'e mak ita-nia sistema demokrátiku, portantu, fó deskulpa ba Timor Post, liu ba ita-boot, ha'u hakarak hatete katak evita uza liafuan ida festa demokrasia. Demokrasia, eleisaun, momentu kulminante. Povu hakat ba urna atu hili desizaun. Nia vota ba nia liberdade, ba nia moris di'ak, ka nia vota ba nia atu halerik durante tinan 5. Di'ak, aseitavel ho ita-boot nia korrije ne'e, agradese tebes. Fila fali ba ita-boot ho ita-boot nia partidu. Tanba 2023 ne'e, ita-boot mós partisipa iha prosesu ne'e. Oinsá PST? Ami, atu ko'alia karik, ko'alia loloos karik. Komesa 2018, ba kotuk mós PST ne'e aliadu maun boot ninian. La'ós partidu, partidu ne'e tenke akordu, aliadu maun boot ninian. Maun boot Kay Rala Xanana Gusmão. Bainhira mosu problema iha Parlamentu Nasionál, ema hadau meza, PST hamriik nu'udar aliadu maun boot Kay Rala Xanana Gusmão ninian. La'ós atu defende kadeira. La'ós atu defende intereses ekonómikus, sosiais ka polítikus. Atu defende lia-loos. Katak hadau meza ne'e la loos, ne'e sala. Se partidu CNRT ne'ebé maun boot lidera dada ona, governu ne'e la iha ona maioria parlamentár. Tuir ita-nia Konstituisaun, governu ne'e monu ona. Monu. La presiza ba kedok bá kedok mai ona. Maibé, Sua Exelénsia Prezidente Lú-Olo, sesante ne'e, nia foti medidas. Hafoin nia interpreta artigu 74, prerrogativas nian, atu garante regulár funsionamentu instituisoens demokrátikas. Prezidente Lú-Olo, na altura, konvoka meza redonda. Mekanizmu ida normál. Politikamente aseitável, embora juridikamente kestionável. Viola normas konstitusionais. Mas politikamente ita aseita. Atu evita gastus ba eleisaun, di'ak liu bolu sira tun hamutuk para rezolve took de'it. Rekomendasaun tolu. Eleisaun antesipada, últimu rekursu. Ikus liu. Karik solusaun sira seluk la iha. Segundu, partidu sira ne'ebé iha parlamentu, la'ós iha sosiedade, iha parlamentu. Iha sosiedade, partidu ne'ebé liu barreira. Iha parlamentu ne'ebé mak liu barreira. Buka malu. Para bele forma konjuntura foun. Terseiru, governu, oitavu governu, hala'o nia knaar to'o tomada de posse nonu governu. Prontu. Em fevereiro de 2020, maun boot ho partidu CNRT konsege hetan maioria parlamentár. Halibur partidu hira? PD. KHUNTO. Frente Mudansa. PUDD, UDT. Partidu ne'e iha maioria parlamentár. Aprezenta ba maun Lú-Olo, maun boot hanesan kandidatu ba primeiru-ministru. Kumpre rekomendasaun meza redonda. Dudu dada, dudu dada, dudu dada, to'o ikus KHUNTO halai sai. Halai sai ba apoiu fila fali de'it PLP. Lakleur Fretilin mai toka. Atu garante de'it estabilidade governativa to'o 23. Depois maka troka meza parlamentár, Em vez de liuhusi eleisaun normál, ba hela balu de'it, ba fila meza. Sala. Sala. Iha ne'e mak PST hamriik nu'udar aliadu maun boot Xanana. Hodi nune'e ba hodi prosesu mosu, i karik rona Timor Post hakerek barak liu. Repozisaun da ordem demokrátika konstitusionál. Repozisaun iha sanak rua. Sanak primeiru, kandidatura prezidente ida de'it. Lista prezidensiál ida de'it. Movimentus oioin. Partidu UDT, Mudansa, ho PST, hamutuk ho partidu CNRT, apoia partidu CNRT, avansa ba ordem ba kandidatu prezidensiál. Momentu ne'e ami harii UMDP. Hodi mobiliza votus. Ikus mai, maun boot deklara CNRT apoia maun Ramos Horta, hotu-hotu apoia maun Ramos Horta. Primeira volta, maun Ramos Horta manán 304 mil votos. Partidu seluk konkorre tiha. La kona ona foin mai apoia kandidatura maun Horta. Entaun, to'o ikus maun Horta eleitu Prezidente da Repúblika. Mas halo saida? Hadi'a imajen internasionál. Prezidente nia kompeténsia mak haree ba liur. Nu'udar xefe do Estadu, símbolo de unidade nacional, Comandante Supremo das Forças Armadas, garante regular funsionamentu instituisoens demokrátikas. Prezidente Horta hala'o nia knaar ho susesus estraordinárius. Nu'udar partidu ne'ebé uitoan ka barak apoia, ami kontente. Prezidente ne'e kumpre nia mandatu. Hodi nune'e mak dia 23, ita hakarak ba eleisaun parlamentár. Prontu, eleisaun parlamentár, ami ba meza. Sin. Tanba la konsege hetan forma ida para ba hamutuk. Tantu mai ne'e momentu ba ami mak ne'e. Ami hakarak maun boot ba primeiru-ministru. Mas ami mós hanoin partidu ne'e labele mate. Se ó la hetan forma de entendimentu atu apoia lista ida de'it, PST la ba eleisaun, tuir lei partidu polítiku mate. Tanba ne'e mak ami deside ba meza. Maibé, kontinua fó apoiu nafatin ba ita-nia maun boot Xanana Gusmão. I ha'u fiar, PST nia votus tun ba 2000, porque barak liu mós vota hotu iha lista maun boot. Maibé PST, iha eleisaun 2023, konsege prezerva estatutu legál partidu nian, partidu nafatin. Problema manán ka la manán, partidu ida. Tanba iha espasu sosiedade, partidu ko'alia nafatin hanesan ohin ne'e. Mezmu PST la liu barreira mós, ami mai ko'alia. Intervensaun ativa partidu iha sosiedade tenke kontinua. Partidu balu bele manán tiha kadeira mós ladún ko'alia iha sosiedade. Partidu parlamentu mak permanente. Partidu balu bele liu barreira kontinua ativa iha sosiedade. Ne'ebé mak ita-nia Konstituisaun RDTL garante hela direitu de opozisaun, direitu atu kontribui ba dezenvolvimentu nasaun. Signifika katak prezensa PST nian ne'e la'ós haree de'it ba ezisténsia hanesan partidu no hetan asentu iha parlamentu, mas foin halo atividade ruma, maibé durante ne'e kontinua moris hela nafatin iha sosiedade nia leet. Até bele lori mós Prezidente da Repúblika atuál, Señór José Ramos Horta, ba iha Palásiu Aitarak Laran. Liga ba rezultadu eleisaun foin daudaun, hanesan PST sente oinsá? PST nia alvu, objetivu eleisaun 23, primeiru, objetivu mak garante partidu ne'e mós. Nia primeiru objetivu. Só la tuir eleisaun, partidu hamate partidu. 2018 la tuir, foin la tuir eleisaun. PST lakohi tradisaun ne'e. Partidu moris nafatin. Moris nafatin, tenke tuir eleisaun. Segundu, la liu barreira, la'ós problema. La liu barreira la signifika ó labele kontribui ona ba hadi'a nasaun no Estadu. Kontinua ko'alia. Oi. Pós fó oportunidade ba ko'alia. Timor Post hakarak kontribui ba hadi'a nasaun, ami mós hanoin atu kontribui. Suru malu, tanba mídia. Mídia sosiedade. Polítiku sira, mós tenke kontribui. Labele be ó la liu ba ne'e, ó frustradu, ne'e situasaun, loke ko'alia tan. Ne'e ba pula. Ne'e ba stress. Lakleur stop ona. Polítiku tenke simu realidade. Ba ha'u PSD, por ezemplu, ha'u konkluzaun ba ami defende Estadu rai, rai povu. Subsídiu ba agrikultór sira. Kuandu povu la vota, ami to'o konkluzaun katak povu la apoia subsídiu. Povu hakarak rai ne'e la'ós povu nian, rai ne'e Estadu. Konkluzaun. Tava 2415 ba vota PSD. Tapi militantes partidu. Ne'ebé komún ba ona partidu ne'e diáriu. Ema seluk la konkorda. Ita labele obriga. Ita demokrasia labele obriga. Ita vota ho konsiénsia. Entaun, ba PSD, rezultadu eleisaun 23, la'ós derrota ba PSD. Tanba sá, ho tempu, konseitu, programa, hanoin partidu ne'ebé ko'alia durante kampaña, mak sei fó resposta. Povu sei halerik ka lae? Se nia sei halerik rai ha'u-nian, entaun nia hili. Se nia kontente, berarti nia hili loos. Ne'e mak demokrasia. Ita kontribui ba konstrusaun do Estadu. Kontribui ba garante estabilidade governativa. Kontribui ba ko'alia ba governu dehan halo favór, halo hela estrada ne'e ba povu. Halo hela ne'e. Kontinua. La presiza por parlamentu. Tanba ita-nia sistema demokrasia fó dalan. Di'ak, fila ba figura personalidade, ita-boot rasik, hanesan ema hotu hatene katak hanesan observadór polítiku, hanesan mós ema jurista, no mós ema polítika ativa. Oinsá rezultadu ba partidu boot, ita haree katak partidu hanesan CNRT ne'ebé antes ne'e ho kadeira tun, nia hetan sa'e, subida uitoan, agora partidu ne'ebé antes ne'e sa'e, até halo plataforma, maibé desida. Oinsá fenómenu ida-ne'e? Loloos, loloos ne'e, CNRT manán maioria simples ou absoluta. Loloos. Imajina, kuandu CNRT apoia Maun Ramos Horta prezidente, manán 304 mil votos. Kada kadeira 10 mil votos, CNRT 34 mil kadeiras. Tanba sá, votu ne'e Maun Boot, Maun Horta ne'e, iha polítika votu. Loloos liután di'ak. Loloos liután di'ak. Maibé komu ita ba partidus barak, halo redusaun de votus. Kódigu ne'e CNRT hetan de'it 228 mil. Sin. Maibé CNRT mais votadu. Tuir Konstituisaun RDTL, artigu 106. Partidu mais votadu maka vizita primeiru-ministru. Primeira opsaun. Segunda opsaun, ou aliansa partidus polítikus ho maioria parlamentár. De norma. Entaun, konjuntura atuál. CNRT, iha opsaun tolu. Primeira opsaun, Maun Boot ho partidu CNRT bele forma governu minoritáriu ho insidénsia parlamentár. Governu ne'e governu CNRT nian. Programa ne'e programa CNRT nian. Partidu ne'ebé hakarak mai apoia, apoia de'it. La hatama nia programa. Apoia. Tanba CNRT presiza de'it kadeira rua tan ou tolu atu aprova nia programa do governu. Tem 33. Atu aprova Orsamentu Jerál do Estadu, 33, 34. Portantu, partidu CNRT la presiza halo koligasaun. Ne'e primeira opsaun. Opsaun primeira. Oinsá depois de prezidente bolu, partidu CNRT buka belun. Deputadu sira oinsá fó apoiu ba partidu Segunda opsaun. Ha'u fó hipóteze de'it, la'ós ha'u-nia preferénsia. Opsoens. Segunda opsaun. Bele halo koligasaun. Troka dala ida. Lei fó dala ida. Koligasaun signifika saida? Governu de partidu rua nian. La'ós partidu ida nian. Com certeza tenke konsertasaun, atu ko'alia kona-ba kadeira fali oinsá, programa atu ko'alia oinsá. Lembra ke koligasaun é pozitivu, não tem nenhum negativo. Terseira opsaun. Bom, líder másimu nasionál ne'e, durante tinan naruk ne'e mak kestiona, agora bele to'o momentu ida, bom, prova Timor laran tomak, ba mundu katak ha'u líder inkestonável, líder nasionál, úniku líder nasionál. Bom, forma governu de grande inkluzaun, ou naran ne'e mak ha'u fó, bolu partidu hotu-hotu mak estadu kondisaun. Ha'u presiza imi-nia teknokrata. Matenek sira mai apoia. Hotu-hotu vota a favór programa. Modelu ida ikus ne'e, maibé ita uza filozofia Timor nian. Matak ida nian, tasak ida. Aman ida, inan ida. Ho rezultadu ne'e CNRT hetan, hanesan ohin ita-boot dehan katak PST aliadu maun boot nian. Satisfeitu ka lae ho rezultadu ne'ebé maun boot rasik hetan ba dadaun ne'e? Primeiru, kadeira 31 normál. Mas projetu UNDP ami hato'o, ami hakarak ne'e lista parlamentu ida de'it. Bele hetan maioria parlamentár. Mas prontu, ne'e liu ka das kala. Maibé em termos gerais, polítiku, nu'udar sidadaun, nu'udar kombatente da libertasaun, oinsá ita fó apoiu para maun boot nia governu bele estadu. Lori nasaun ba oin. Atu rezolve problemas boot tolu ka. Rezolve akordu Grite Sunrise. To'o fronteiras terrestres ne'e sei marítima ita-boot, Austrália rezolve tiha. Oinsá mak merkadoria sira atu mai Timor. Interese nasionál. Hotu ninian, hanesan uluk liberta pátria. La haree partidu ki'ik, partidu boot, la haree ki'ikoan ka boot, hotu ninian. Entaun, governu maun boot Kay Rala Xanana Gusmão. Primeiru, rezolve problema merkadoria sira. Interese nasionál. Ita hotu tenke apoia. Tuur parlamentu, la tuur parlamentu tenke apoia. Segundu, rezolve problema barak. Reforma leis partidu polítiku sira. Reforma ou aprova lei kona-ba organizações desportivas. Interese nasionál. Mas liga ba rezultadu atuál, ita haree katak prosesu sei kontinua la'o ona, maun, sela, komunikasaun entre partidu rua la'o hela. Mas fila ba ohin ita-boot mensiona katak iha opsaun tolu, ida, insidénsia parlamentár. Iha vantajen ka lae, iha opsaun tolu ne'e? Ne'e ba ha'u. Sin. Opiniaun polítika ne'e, oioin. Subjetivu. Ba ha'u, ha'u fiar. Ho lideransa maun boot Kay Rala Xanana Gusmão nian, ha'u fiar, sei iha deputadu ida vota kontra programa governu CNRT. Ezemplu de'it. Ita maun deputadu. Ita husi PLP ne'e, ita maun tau deputadu. Husi Fretilin, husi deputadu barak. Ha'u fiar, sira sei la vota kontra programa. Entaun, insidénsia parlamentár ne'e, hanesan de'it loke dalan ida. Hahú loke odamatan ida. Hahú loke behasan ida. Para depois ba entendimentu ne'ebé boot liután. Maun boot hanoin hela ona. Konsolidasaun da demokrasia, konsolidasaun do Estadu. Konsolidasaun demokrasia no Estadu, Buat primeiru ne'ebé mak tenke book, reforma ba leis ne'ebé liga ho formasaun partidu polítiku no eleisaun. Tenke hadi'a. Para Estadu ne'e realmente Estadu. Eskola. Segundu, dezenvolvimentu ekonómiku. Programa CNRT nian ba governu nian, kada oras mai Costa Sul. Ha'u hanoin, tantu Fretilin, PLP, KHUNTO, PD, hotu-hotu sei vota a favór. Portantu, la iha nesesidade koligasaun. Oinsá mak kria entendimentu de longu prazu. Atu oinsá partidu sira ne'ebé fó apoiu ba programa governu CNRT, fó apoiu ba orsamentu, bele direta ou indiretamente hola parte prosesu governasaun. La'ós iha governasaun. Hotu-hotu ona kometimentu. Tantu kamarada Mari, Maun Lere, sira hotu-hotu, Maun Taur, hotu-hotu hanoin katak ita hamutuk mak liberta rai ida-ne'e. Partidu mak ita fahe malu. Ita fahe malu. Balu manán barak, balu manán uitoan, balu la liu ba hanesan ami sira-ne'e. Mas ami kontribui ba liberta rai. PST, partidu ne'ebé harii durante rezisténsia. Uitoan ka barak kontribui. Tanba ne'e mak iha responsabilidade atu kontribui ba segunda faze da luta, libertação do povo. Libertação do povo presiza saida? Polítikas, orsamentu, mekanizmus. Ida-ne'e presiza entendimentu amplu. Maun Xanana presiza lidera fila ona plataforma nasionál boot ida. Hanesan uluk nia lidera. Nia sai Fretilin, nia lidera CNRT, rezisténsia. Halibur ema hotu-hotu. Liberta rai. Referendu, ita manán. Agora komesa fali. Diferensas polítikas ne'ebé trava hela dezenvolvimentu. Trava hela kada oras seidauk mai. Trava hela sistema polítiku ne'ebé seidauk hadi'a. Atu oinsá ita-nia oan sira labele bá rai-liur demais. Bá tanba iha servisu barak sira hakarak bá. Ne'e liberdade. Mas labele bá rai-liur tanba iha rai doben ida-ne'e servisu la iha. Ne'e ba ita moras. Mas se servisu barak, mak nia hakarak bá, ninia direitu, ninia liberdade. Atu koñese mundu. Bá, maibé Estadu kontinua proteje nia. Labele Estadu abandona sira iha liur ne'ebá. Ne'e mak ha'u hanoin katak ho governasaun agora maun boot nian, ho entendimentu ne'ebé di'ak, ita bele rezolve problemas barak. Di'ak, ita haree ba lista deputadu. Ita hatene parlamentu ida tuan ne'e sei troka parlamentu foun. Lista deputadu mai kedas ho figura sira ne'ebé maka tendénsia, sira tensi polítika ne'e aas. Mai kedas deputadu husi CNRT maka prezidente partidu rasik, Kay Rala Xanana Gusmão. Mai husi PLP, deputadu Taur Matan Ruak. Mai husi Fretilin, sekretáriu-jerál Mari Alkatiri. Mais ou menos. Oinsá sira-nia, sira bele ka lae sei hasoru malu iha plenária dahuluk ne'e? Sira sei hasoru malu. Loos ka lae? Se sira hotu-hotu deside simu pose, sira hasoru malu. Ne'e la diskute ona. Se ó la bá simu pose, ó lakon mandatu. Entaun, portantu, karik bele delega ema ruma? Labele. Ó simu tiha pose, maka ó la tama, ó substitui. Tomada de posse ne'e, tomada de posse do deputado titular. Entaun, Pesoalmente, oinsá ita-boot nia observasaun tanba durante kampaña, mai to'o agora, satan, desde oitavu ezisténsia Fretilin ba to'o ka oitavu governu. Bele ka lae iha interasaun entre líder sira-ne'e iha Parlamentu Nasionál? Iha polítika, buat hotu bele akontese. Polítika ne'e la'ós tentang hitam putih, metan ka mutin. Polítika ne'e tentang arte do possível. Buat ne'ebé ó ema la fiar, buat ne'ebé la akontese. Bainhira polítiku sira tasak ona. Portantu, sira bele hasoru malu. La, la. Agora, hasoru malu ne'e mak oinsá? Hasoru malu ho domin ka, hasoru malu ho kepura-puraan? É normál, iha vida umanu, loos ka lae? Tapi ita kaer rima mós, kaer rima kada bahasa dehan terpaksa de'it. Normál. Tutan ema kristaun. Loos ka lae? Ita Timor ne'e maioria katóliku. PST mós, polítiku, partidu, maibé nia mós ema kristaun hotu. Balu bá misa, balu la bá ne'e buat seluk ona. Maibé, sertu hotu-hotu ne'e kristaun. Formasaun ne'e kristaun, formasaun katólika. Agora, iha vida loroloron ninian, ó-nia prátika ne'e halo nusá? Hadomi malu duni ka, hadomi malu ke pura-pura an. Depende hotu. O que é certo, iha tomada de posse de 22, sira hotu-hotu sei bá. Prontu. Se sira hotu-hotu bá, bele mós transforma momentu tomada de posse, momentu de diálogu nasionál. Oinsá sira haluha sira-nia diferensa, haluha sira-nia selok balu tinan 25 liubá, haluha tiha, sira hotu haree dehan, povu ne'e ita hotu ninian. Ha'u mós sente, ha'u reprezenta 400.000, ne'ebé fiar ha'u. Ne'e povu. Ne'e povu. La'ós, ne'e povu. Só ke uitoan minoritáriu. Hanesan mós partidu ne'ebé hetan votus. Povu reprezenta eleitoradu. Oinsá iha tomada de posse ne'e sira bele hamutuk. Ko'alia ba malu. Haluha pasadu. Haree ba futuru. Sira bele ka sira labele. Iha ne'e maka edifikasaun sira-nia dignidade, nu'udar polítiku, nu'udar nasionalista, patriota timoroan. Pesoalmente, oinsá observa ba futuru governu? Tanba ita haree katak CNRT ho PD halo tiha ona komunikasaun ba malu. Mas kompozisaun ida ne'ebé mak tuir ita-boot nia hanoin di'ak uitoan. Ha'u seidauk rona sira atu ko'alia koligasaun ka lae, loos ka lae. Foin hasoru malu. Entaun bele opsaun tolu ohin bele tama hela. Bele mós entendimentu PD halo insidénsia parlamentár, opsaun ida. Depende sira ko'alia ba malu, loos ka lae. Oinsá atu diskute partisipasaun PD iha governu. Ne'e insidénsia parlamentár. Bele mós iha koligasaun, loos ka lae. Koligasaun. Diskute malu ba. Fahe halo nusá ba ko ukun took ba. Bele mós entendimentu PD bele nakloke tama partidu sira seluk. Ita hotu hamutuk hotu de'it. Maun boot sai líder nasionál. Labele líder partidu nian. Líder ita hotu ninian. Nasionál. Primeiru-Ministru líder, figura inquestionável, líder nasionál. Hotu-hotu fó apoiu. Partidu de parlamentu, ka la parlamentu, hotu-hotu fó apoiu. Ho buat ne'ebé nia bele. Atu dezenvolve rai ida-ne'e. Entaun, sira bele forma ona governu, tuir kritériu ne'ebé mak maun boot ke relasiona ho maun iha. Kona-ba kompozisaun estrutura, futuru estrutura rasik, tuir ita-boot nia hanoin oinsá? Halo boot ka, halo ki'ik ka, ou halo natoon de'it? Prontu. Ida-ne'e ha'u la kompeténsia atu ko'alia, loos ka lae. Ha'u fó de'it opiniaun, loos ka lae. Bele governu boot. La problema. Iha mak impaktu orsamentál de'it. Maibé iha mós efisiénsia. Duké ema ida kaer pasta haat lima, ke nia la domina hotu, nia ministériu bele la funsiona. Ne'e negativu ida. Iha efisiénsia orsamentál, mas iha impaktu ladún di'ak. Segundu, bele governu ke boot. Orsamentu boot, loos ka lae, tanba selu ministru nia gabinete boot tebes. Maibé, ema ida kaer área rua ka tolu de'it. Ministru ida kaer rua. Nia konsentra loos ba área rua ka tolu ne'e. Atu dezenvolve ninia knaar. Atu fó resposta ba espetativa povu ninian. Portantu, governu boot ka ki'ik la depende ba ita-nia kálkulus orsamentais. Ou selu de'it orsamentu ki'ik ba de'it ministru, maibé depois durante tinan 5 nia la halo buat ida. Hanesan de'it. Nusá mak ó la halo ministru barak uitoan, para ida-idak ho nia kompeténsia, ho nia knaar. Maibé delivery service. Resposta ba povu nia espetativa ne'e lais liu. Entaun, ó tetu ida-ne'e mak ó deside ó hakarak governu boot ka governu ki'ik. Ok. Fila fali ba situasaun atuál ho tinan hira liubá kotuk ka hafoin de oitavu governu hamriik ho nia programa rasik ita haree katak uma, antes ne'e uma kbiit-laek, depois troka tiha ba uma naroman ba povu. Mai tan ho sesta bázika. Ne'e, tuir ema sosialista nia haree oinsá, ne'e relevante ka lae ho ita-nia situasaun? Iha 2007, 12, 17, ha'u mak kampaña uma ba povu. Uma di'ak ba povu. La'ós uma kbiit-laek. Kbiit-laek naran ne'ebé mak la di'ak. Ó klasifika iha sosiedade ida-ne'e, ema balu kiak rabadrai, ema balu riku to'o lalehan. Ai, ne'e labele. Tau naran seluk ba. Tau ikus mosu uma naroman, prontu. Uma naroman, oke. Maibé tenke institusionaliza. Di'ak liu governu ne'e kria ministériu ida. Ministériu Dezenvolvimentu Rurál i Abitasaun Populár. Artinya ministru toma konta loos dezenvolvimentu áreas rurais, ke envolve setores oioin no abitasaun populár. Hodi identifika povu ne'ebé mak seidauk bele halo uma rasik. Estadu halo ba nia. Forma oinsá, bele diskute mekanizmus de kréditu, oinsá, diskute. La hato'o dehan Estadu. Mas ministru ne'e halo nia polítika. Nia hakarak halo uma di'ak ba povu, nia hili mekanizmu ne'ebé maka di'ak. Estadu bele kria. Kapitaliza orsamentu iha banku por sistema kréditu. Dezenvolve nia agrikultura, nia halo uma di'ak, agrikultura la'o di'ak, nia fa'an fehuk, nia sosa, nia selu kréditu, uma ne'ebé mak nia foti, osan ne'ebé nia foti ba halo. Nia bele hela halo. Nia modelus, bele halo. Agora, depende polítiku, hakarak foti mekanizmu ne'e ka lakohi. Hakarak foti, ha'u hanoin bele rezolve. Maibé, durante tinan 5 ha'u espera katak fundu minerais tenke investe barak liu ba dezenvolvimentu setores produtivus. Liuliu agrikultura, pekuária no peska. Ok. Fila fali ba estrutura governu futuru ne'e. Tuir señór Avelino nia haree katak kompozisaun ne'e mais ou menus ministériu ida ne'ebé mak importante liu, ida ne'ebé mak ladún importante halakon tiha. Bem, ministériu hotu-hotu importante. Importante. Depende ba programa do governo. Hanesan ohin ha'u ko'alia. Se primeiru-ministru tau programa ida durante tinan 5, nia hakarak dezenvolvimentu rurál aseleradu. Estrada di'ak, bee di'ak, uma di'ak, ahi tama povu nia uma. Hadi'a povu nia uma. Nia tenke kria ministru dezenvolvimentu rurál i abitasaun populár. Entaun, ministériu kria em detrimento programa governu. Eskola. PST iha ona konseitu ida-ne'e? Kona-ba? Kona-ba, foin daudauk mensiona katak ministériu. Bem, PST la bá governu, loos ka lae? Sin. La bá. Mas se karik maun boot husu hanoin ruma, ita bele fó. Ideias balu. Por ezemplu, PST nia kampaña nia defende programa subsídiu ba agrikultores sira. Bele fó hanoin. Asaun ba traballadores sira. Bele fó hanoin. Atu kria Ministériu do Trabalho. Ministru do Trabalho e Solidariedade. Atu haree ba traballadores sira. Traballadór la'ós rai-laran de'it. Iha mós rai-liur. I ke dala Austrália, Koreia, Inglaterra, Portugal, Reinu Unidu, traballadór oan barak vota ba partidus balu. Manán ne'e ba. Agora, resposta ba sira halo nu'usá? Haree de'it traballadór iha Timor laran ka, haree mós traballadór iha rai-liur. Oinsá mak Estadu define polítika traballadór rai-liur. Entaun bele mós kria ministériu ida. Ministru ka sekretáriu de Estadu para asuntus traballadores no estranjeiru. Bele kria. Bele kria. Entaun, ministériu ka sekretaria do Estadu kria em detrimento ba programa do governo. Para depois ministru ne'e hala'o programa ida-ne'e. Labele ministru bá tiha, la hatene ministru atu halo saida. Ai, ida-ne'e ita-nia problema durante 20 anos. Ita la halimar ba outro ministru, vise-ministru, sekretáriu de Estadu, to'o ikus, durante tinan 5, la hatene atu halo saida. Tanba la tuir programa do governo. I ha'u fiar katak maun boot sei halo uluk programa governu, ha'u foin maun boot foin aloka rekursus umanus ba membrus do governu sira. Sé mak bele ba membru governu. Sé mak bele ba ministru, vise-ministru, sekretáriu de Estadu, ne'e ba outro. Liga tinan 10 ikus ne'e, ita haree maun boot halo ona polítika Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál, PDN. Tuir ita-boot nia observasaun durante ne'e funsiona ka lae? Mehi ne'e furak ona. Nia mehi, ita-nia mehi. Maun boot nia mehi. Nia ideolojia. Ideolojia la'ós kiri kanan, la'ós eskerda direita, lae. Ideolojia líder nia mehi. Atu muda buat rai ida, muda situasaun ida, muda povu ida nia moris. Ne'e ideolojia. Ne'e mak planu estratéjiku dezenvolvimentu. Durante besik ona 30 anos, la halo ne'e, la'ós tan planu ne'e mak la di'ak, mak sala, lae. Ema ne'ebé ita hatuur fó knaar ba ne'e mak karik la lee planu estratéjiku dezenvolvimentu. Karik la inteira, karik la komprende, maka la halo ba programa do governo. Programa governu ke tinan 5, hafoin ó tau ba tinan-tinan, tinan-tinan ó fahe ba semestre, loos ka lae? Entaun, ministru ne'ebé mak atu bá, vise-ministru, sekretáriu de Estadu, diretores jerais, tenke ema ne'ebé iha kompeténsia akadémika, polítika, iha méritu, para depois bele transforma planu estratéjiku de dezenvolvimentu ba planu programa anuál no multianuál ninia ministériu nian. Signifika katak ikus-ikus ne'e PDM ne'e falla ou oinsá? Ha'u la ko'alia sira falla. Loos ka lae? Tanba ha'u la vota sira. Maibé sei relevante. Atu klasifika eleitór ne'e mak tenke sente. Ha'u vota partidu ne'e durante tinan 20 ne'e, halo nusá? Eleitór mak tenke hatán ba nia. Maibé sei relevante hela ka lae atu kontinua nafatin maun boot nia mehi ne'e? Bem, planu estratéjiku ideál. Atu hadi'a mak nia metas. Por ezemplu, ó hakarak de'it to'o 2030 ema hotu moris di'ak. Ideál. Ne'e la'ós buat aat, la'ós buat sala, ideál. Muda mak nia metas. Ó bele to'o 2030 ka lae, se la to'o muda tan 2035. Muda mak nia metas. Maibé vizaun ne'e labele muda. Vizaun ne'e, ó-nia idealizmu ne'e. Ó muda vizaun porque ó kake'u. Ó muda bá, muda mai. I planu estratéjiku de dezenvolvimentu ne'e, maun boot nia vizaun ba rai ida-ne'e ba 30 anos. Sin. Iha planu ne'e ita haree katak ko'alia setór hotu-hotu. Ita fó ezemplu, oinsá ho infraestrutura, mezmu se realiza ona ka seidauk? Uitoan halo ona. La halo, la'ós tanba planu mak sala. La halo tanba ministru ne'ebé kaer infraestrutura, la haree planu estratéjiku, la halo ba nia programa ministeriál. Planu loos ona. Hakarak estrada di'ak iha Timor laran tomak. Entaun, sala ne'ebé? Hotu-hotu loos hela. Mehi di'ak hela. La realiza, tanba sá? Haree ba liñas ministeriais sira. Haree ba governu ida ba governu seluk. La'ós tanba mehi hakarak estrada Timor laran tomak di'ak ne'e mak sala, lae. Mehi ne'e loos hela. Sé mak lakohi estrada Timor laran tomak di'ak? Sé mak lakohi estrada rurál sira di'ak hotu? Hotu-hotu hakarak. Sé mak lakohi ahi naroman fatin hotu-hotu? Hotu-hotu hakarak. Sé mak lakohi agrikultura bele ba, indústria bele ba? Hotu-hotu hakarak. Entaun, hadi'a maka kinerja ministeriál sira. Ita hein katak partidu rua, CNRT ho partidu PD bele forma governu ne'e ho lalais. TPC ba sira iha 100 dias primeiru i primeiru anu, ne'e? Partidu boot mak ne'e, ita-boot uza partidu boot. Partidu boot primeiru CNRT, segundu Fretilin, terseiru PD, depois PLP, ho KHUNTO PLP. Prontu. Agora, se karik partidu CNRT avansa ho PD nu'udar nia aliadu, ha'u hanoin sira kondisaun atu diskute ona saida mak sira atu halo durante tinan 5 nia laran. Se sira la halo, 2028, povu kastigu fali sira, hanesan foin kastigu Fretilin ho PLP ho KHUNTO. Realidade, loos ka lae? Eleisaun ne'e mós kastigu ida, ne'e? Fretilin lakon kadeira hira, haat, ne'e? Ya, por volta 25 ba 19, ne'e? Sin. Neen. Neen. Prontu, ne'e. PLP lakon kadeira haat. Povu fó fiar ba CNRT, aumenta kadeira 10 resin, 10? 10. Kadeira 10. PD sa'e kadeira ida. Povu fó fiar. Fiar ne'e oinsá mak atu korresponde. Ó tenke halo buat ruma. Porque se lae, eleisaun munisipál mós, bele mós ó hetan kastigu husi povu. Kuandu ó la halo programa ne'ebé ó ko'alia ba povu. Nia haree katak mais ou menus área prioridade ida ne'ebé ba governu. I 100 dias ho primeiru anu, mais ou menus infraestrutura ka ou atu polítika desentralizasaun ka oinsá? Bem, ne'e ha'u-nia opiniaun, ne'e? Sin. Ba ha'u, primeiru rezolve problema kadoras mai Costa Sul. Segundu, revizaun lei estruturantes. Lei ne'ebé trava hela dezenvolvimentu ekonómiku, sosiál, trava. Hadi'a lei ne'e. Terseiru, Agora bailoron. Loos ka lae? Sein di'ak komesa jullu, agostu, setembru. Se ó hakarak hasa'e produsaun batar, ai-farina no fehuk, tinan agora ne'e ó tenke tau orsamentu boot para dezenvolve ida-ne'e. Se ó hakarak hasa'e produsaun natar hare, orsamentu agora tenke aloka ba hadi'a irrigasaun, prepara tratór, atu halai natar iha fulan Janeiru. Depois orsamentu 2024 mai kompleta de'it ona. Agora depende, ne'e depende prioridade CNRT ho PDN nian. La'ós ha'u-nia opiniaun mak prevalese. Prioridade partidu ne'ebé atu forma governu. Hanesan mós eis-membru governu ida ne'ebé uluk ona parte mós iha maun boot nia gabinete. Haree ka lae maun boot sei nafatin sai ideál primeiru-ministru ida ba ita, no? Bem, ideál sempre ideál. Kuantu mais nia partidu manán. Kuantu mais nia vizaun. Ó iha vizaun, ó tenke ba ukun. Ó la ukun, ó la halo. Entaun, maun boot nia vizaun, ne'ebé transforma programa kampaña durante 30 dias, nia vizaun, nia mehi. Entaun, nia tenke ba primeiru-ministru. Nia tenke hili nia ema ne'ebé maka di'ak para depois ajuda nia halo, konkretiza, materializa, realiza ninia vizaun ba rai ida-ne'e, tuir nia partidu nia programa. Iha prerrogativas maun boot nian. Nia atu hili sé ba ministru, ba vise, ba sekretáriu, nia kompeténsia. Mas kontinua relevante, nia ba primeiru-ministru. Mas oinsá ita-boot nia observasaun internál, haree husi liur ba iha partidu CNRT, iha ka lae figura potensiál, hanesan teknokrata, hanesan ohin ita-boot mensiona, atu akompaña maun boot nia ukun iha mandatu ida-ne'e? Ha'u lakohi subjetivu, ne'e? Prontu. Ha'u tenke arranka husi pontu de vista objetivu. Katak partidu hotu-hotu iha kuadrus. Tanba ne'e mak partidu. Agora, se la iha kuadrus, partidu ne'e nia problema. Partidu ne'e mak agora tenke buka oinsá falta de kuadrus ne'e atu kompleta ho kuadrus hosi sosiedade, ne'ebé mak eziste. Akadémika, universidades, polítikus, ne'e mak halo. Depende ona de nia opsoens. Maibé ha'u fiar katak partidu hotu-hotu iha kuadrus atu bele hadi'a rai ida-ne'e. Fila fali ba PST, mas karik PST hetan ka lae konvite ka, ou iha ona karik komunikasaun ruma ho maun boot? Ida-ne'e ita labele mehi, loos ka lae, prontu. Nu'udar polítiku, ita labele moris ho esperansa ba ema seluk. Labele mehi, ita-boot mehi ona. Se ó mehi mak dehan ema atu bolu ó, mak ema la bolu, ó stress. Nu'udar polítiku tenke moris ho objetivu ida. Serví rai ida-ne'e, serví nasaun ida-ne'e, serví povu ida-ne'e. I PST, partidu ne'ebé halibur ema rezisténsia. Ema ke mehi hakarak ukun an. La mehi atu sai saida. Objetivu ukun an. Agora, muitu kuandu mehi dehan rai ida-ne'e tenke hadi'a. Portantu, ó tenke preparadu atu kontribui. Tantu iha governu, ka la iha governu, Partidu Sosialista Timor tenke kontinua kontribui. Hanesan durante 2018. PST kontribui ba debates kona-ba repozisaun da orden demokrátika. La manán buat ida. Eskola. Nusá momentu ne'e la bá be apoia governu para servisu manán osan. Mas lae, tanba idealizmu. Ita defende lia-loos. Momentu ne'e PST podia husik hela, lalika apoia maun boot, apoia tiha be primeiru governu, oitavu governu. Servisu hanesan asesór, manán osan boot. Mas lae. Eskola. Ne'e matéria la'ós ita-nia objetivu. Ita defende lia-loos. Hafoin ó hanoin matéria, ó atu moris, ne'e buat seluk ida. Entaun, hanesan mós, agora, PST kontinua partidu, kontinua organiza an, kontinua aprende husi tanba sá nia la iha votus, kontinua estuda, normál, iha vida polítika, i kontinua projeta partidu ne'e ba oin, i kontinua preparadu atu kontribui ba dezenvolvimentu rai ida-ne'e iha ámbitu hotu-hotu. Iha sosiál, edukasaun, kultura hotu-hotu. Ok. Liuliu konsolidasaun demokrasia no Estadu de Direitu Demokrátiku. Ok. Hanesan maun boot mensiona beik durante kampaña katak prioridade ida mós ba desentralizasaun. Karik PST iha baze sira preparadu? Prontu. Tanba ne'e ita prepara. Iha kampaña ami-nia hanoin dehan desentralizasaun ne'e to'o suku. Povu la hili. Entaun, PST tenke prepara atu tuir eleisaun iha 2024, 25. Karik munisípiu balu loke eleisaun. Partidu konkorre fila fali. Tanba ne'e mak partidu labele mate. La manán nasionál, bele mós manán iha munisípiu ida. Bele deputadu, normál, iha vida. Ya, maun boot mensiona beibeik kona-ba desentralizasaun, mas konseitu desentralizasaun mak ita-boot entende husi maun boot nia polítika. Husi ha'u akompaña durante governu, maun boot nia hanoin ne'e, desentralizasaun ne'e, ba órgaun rua iha munisípiu. Asembleia Munisipál no Prezidente da Câmara Municipal. Portantu, bele mós eleisaun akontese iha munisípiu balun. Baucau, tanba iha ona infraestruturas, Bobonaro, Dili, Oekusi agora RAEOA, bele mós Manatuto no Ermera. Bele tama iha planu eleisoens ba Asembleia Munisipál iha tinan ne'ebé mak mai, 24 ou 25. Entaun, PST mós la tuir ona ajenda maun boot nian. Se mak eleisaun akontese 2024, 25, PST konkorre tan iha eleisaun Asembleia Munisipál. I bele mós aprezenta kandidatura ba prezidente da Câmara Municipal. Manán lakon ba seluk ida, mas konkorre. Kesi manu atu futu manu. Loos ka lae? Labele kesi manu atu oho tiha fali manu, han tiha fali. Di'ak, iha pergunta ikus liu. Oinsá señór Avelino nia haree kona-ba ambiente polítika atuál daudaun la'o hela ne'e, mais ou menus akompaña ka lae, depois sá ambiente polítika iha tempu sira tuirmai tuir esperansa, ne'e, sidadaun Timor. Ita 20 anos de experiência demokrasia ne'e. Ita haree husi tinan ba tinan evolui, evolui. Agora presiza mak desradikaliza arrogánsia, egoízmu, iha ita ida-idak nia fuan. Portantu, hanoin katak ita haree husi eleisaun ne'e, ita haree katak violénsia ladún iha ona. Ema komesa tasa. Partidu ne'e labele sai fali nia razaun de nia radikalizmu. Partidu tenke sai fatin ne'ebé ó aprende buat ruma. Se ó tama partidu, ó la hatene polítika, ó hatene polítika. Se ó tama partidu, ó seidauk komprende ema, ó aprende komprende ema. Ne'e mak ita dehan partidu ne'e eskola populár, eskola polítika povu nian. Hafoin instrumentu ba podér, instrumentu ba dezenvolvimentu. Mas ita haree katak komesa evolusaun. Ema ladún tuda malu, ladún baku malu, ladún hirus malu, iha pás ona. Ema komesa aseita ona diferensas. Balu iha família ida, por ezemplu, PST nian, aman partidu seluk, oan sira PST hotu. Sira ko'alia sira inan-aman. Pai ho mãe, ita-boot, mas ami fiar ona ida-ne'e. Iha ona demokrasia nivel familiár. Aseita ona liberdade, direitu, diferensas iha família. Ne'e mak prosesu anos. I ha'u dehan ba kolegas barak, membru partidu. I só manán kuandu juventude sira komesa manán persepsaun foun ona. Pasiénsia, labele ansi. Tenke persisténsia, tenke konsisténsia. Para nune'e ita bele koerénsia ita-nia aktus ho ita-nia ko'alia. Ó labele radikál. Ó radikál iha prinsípius, iha pensamentu, mas iha prátika ó tenke moderadu, ó tenke haree. Ne'e doutrina ida ke tenke hanorin mai ita-nia kuadru sira, militante sira. Em termos jerais, pergunta ita-boot ne'e, ohin ha'u haree katak ita iha evolusaun di'ak durante 20 anos iha ámbitu dezenvolvimentu ita-nia demokrasia no ita-nia eleisoens, ita-nia opsoens polítikas sira. Di'ak, maluk sira, hanesan ita foin rona daudaun katak señór Avelino ko'alia kle'an tebetebes, maibé relevante ba situasaun atuál katak iha opsaun tolu. Ida maka insidénsia parlamentár, katak partidu mais votadu bele hetan apoiu husi deputadu sira iha Parlamentu Nasionál. Iha opsaun ida seluk maka koligasaun. Iha opsaun ida seluk maka governu grande inkluzaun, katak maun boot Kay Rala Xanana Gusmão bele forma governu ida ne'ebé ho ema hotu-hotu nia apoiu. Situasaun ida-ne'e agora ita hein katak opsaun tolu ne'e ida ne'ebé mak sei akontese loos. Tanba tuir ita hotu nia akompañamentu katak iha ona komunikasaun entre partidu rua, partidu CNRT ho Partidu Demokrátiku, maibé ko'alia kona-ba nonu governu sei iha hela, segredu hela. Tanba ne'e mak opiniaun ne'ebé hato'o husi señór Avelino katak relevante tebetebes, i ita hein katak prosesu sira-ne'e bele akontese iha semana hirak tuirmai. I to'o ba ne'e de'it ita-nia dada lia ho ita-nia bainaka espesiál, Ba edisaun ohin, la haluha hato'o obrigadu wa'in ba señór Avelino. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.